Kepada para santri yang kami panggil namanya, dimohon untuk menaiki panggung kehormatan. Santri Pondok Pesantren Miftahul Faizin Galis Pamekasan. Yang pertama, Ahmad Huwaidi, putra dari Bapak Husnul Fattah dan Ibu Rizkiah. Zaki Nabhan Hisham merupakan putra dari Kiai Ali Hisham, S.Sos.I. dan Ibu Sri Wahyuningsih, S.Sos.I. Darista Maulia Nuri, putri dari Bapak Mulyadi dan Ibu Nur Hasanah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi para hadirin hadirat rahimakumullah. Untuk kesempatan siang saat mangkèn ka'dinto akan dilaksanakan iklan ghi demonstrasi, jhâ' monèng samangkèn baca kitab gundul. Kitab tadâ' artèna, tadâ' ma'nana, tadâ' harokatta. Pesantren ka'dinto diadakan pembinaan baca cepat, program akselerasi baca kitab. Ngèrèng kita bersama-sama anyaksèyaghi. Kemampuan maos kètab ka'dinto dhâri santrè sè bâdâ cem-macem, ghi. Bâdâ sè level sèttong namong maos malolo. Ta' bisa ngartè'è sesuai kemampuannya. Bâdâ sè sareng ngartè'è, bâdâ sè lengkap sareng ma'nana, sareng muroddhâ, sareng nahu dasarnya. Mari kita mulai, dan kaulâ mulai dhâri sè palèng lao', ghi, dhâri binè'an lagi. Ta' osa tek-ngètek nèka. Ghi pagghun ngètek, ta' bisa. Soro jhâ' ngètek, pagghun ngètek. Thank you. Udah, masih ta' ngètek. Siap, siap, kana'. Tenang, thank you. Èstona manabi bhender kaulâ nèka la èjhâr-ajhâri dhibi' nèka. Onèng nèka. Kèng mon ta' onèng berarti kèng ngètek nèka. Oke, ngèrèng mulai dhâri Nanda Riris. Silakan dibaca, Riris. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, syurutul wudu'i, dhinèng bânnya'-bânnya' syarat wudu. Asyaratun, panèka 10. Al-Islamu, ropana Islam, wat tamyizu, bân tamyiz, wan naqa'u, bân bersè, anil haidi, dhâri dârâ haid, wan nifasi, bân dârâ nifas, wa amma, bân dhâri bhârâng, yamna'u, sè anegghâ ponapa bhârâng, wusulal ma'i, dâ' dâpa'na aèng, ilal basyarati, dâ' kolè', wa alla yakuna, bân kodhu ta' bâdâ, alal udwi, attas anggota wudu. Ma ponapa bhârâng yughayyiru sè maobâ ponapa bhârâng al-ma'a dâ' aèng, wal ilmu bân onèng, bi fardiyatihi dâ' kafardhâna wudu. Wa alla ya'taqida bân kodhu ta' andi' i'tiqad pasèra musolli fardhon dâ' sèttong fardhu min furudiha dhâri bânnya'-bânnya' fardhâna wudu, sunnatan dâ' parkara sonnat, wal ma'u bân aèng, at-tahuru sè anyoccèyaghi, wa dukhulul waqti bân maso'na bâkto, wal muwalatu bân li-dhuli, li daimil hadasi è kaandi' orèng sè langghâng hadas. Ya, tepuk tangan dulu untuk Nanda Riris. Aduh. Teppa' ka sè bânnya' ya, dah. Nita, dia apa kun tahu? Nita, Nita. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, syurutus sholati, dhinèng bânnya'-bânnya' syarat sholat. Samaniyatun, panèka bâllu'. At-taharatu, ropana soccè, anil hadasaini, dhâri hadas duwâ'. Al-asghari, ropana hadas kènè', wal akbari, bân hadas rajâ. Wat taharatu, bân soccè, anin najasati, dhâri najis. Fis saubi, è dâlem kalambhi, wal badani, bân bhâdhân, wal makani, bân kennengngan. Wa satrul aurati, bân notobhâ aurat. Wa istiqbalul kiblati, bân ngadhep kiblat. Wa dukhulul waqti, bân maso'na bâkto. Wal ilmu, bân onèng, bi fardiyatiha, dâ' kafardhuna sholat. Wa alla ya'taqida, bân kodhu ta' andi' i'tiqad pasèra orèng, fardhon dâ' sèttong fardhu min furudiha, dhâri bânnya'-bânnya' fardhuna sholat, sunnatan dâ' parkara sunnah. Wajtinabul mubtilati, bân ajhâuwi sè mabâttal sholat. Ampon, cokop. Ghântè bi' Nisa, Nisa. Al-ahdasu Isnani. Bismillahirrahmanirrahim. Al-ahdasu, dhinèng bânnya'-bânnya' hadas, isnani, panèka duwâ'. Aswaru, ropana hadas kènè', wa akbaru, bân hadas rajâ. Fal aswaru, maka dhinèng hadas kènè', ma, panèka bhârâng, aujaba, sè awâjibaghi ponapa bhârâng, al-wudu'a, dâ' wudu. Wal akbaru, bân hadas rajâ, ma, panèka bhârâng, aujaba, sè awâjibaghi ponapa bhârâng, al-ghusla, dâ' adus. Al-auratu, dhinèng bânnya'-bânnya' aurat, arba'un, panèka empa'. Auratur rajuli, ropana auratta orèng lakè', mutlaqan, halè mutlak, wal amati, bân budhâk binè', fis sholati, è dâlem sholat, ma, panèka bhârâng, bainas surrati, sè è antarana bujâl, war rukbati, bân to'ot. Wa auratul hurrati, bân dhinèng auratta orèng binè' mardhika, fis sholati, è dâlem sholat, jami'u badaniha, panèka sakabbhiyânna bhâdhânna orèng binè' mardhika, ma ropana bhârâng siwal wajhi sè salaènna mowa, wal kaffaini, bân dâpa' tanang duwâ'. Wa auratul hurrati, bân dhinèng auratta orèng binè' mardhika, wal amati, bân budhâk binè', indal ajanibi, è seddi'na sè bânnè mahram. Ampon, cokop, ngallè, ngallè lekkas. Tepuk tangan dulu. Tika, silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, tahrumu, haram, as-sholatu, ponapa sholat, allati, ropana sholat, laisa laha, sè tadâ' panèka èkaandi' sholat, sababun, ponapa sabab, mutaqaddimun, sè ajhungadhâ'i, wala muqarinun, bân bhunten sè abhârengngè, fi khamsati auqatin, è dâlem lèma' bânnya'-bânnya' bâkto, inda tulu'is syamsi, ropana è lanèkanna mettona arè, hatta tartafi'a, sampè' tèngghi ponapa arè, qadra rumhin, kalabân saokoran tombhâk, wa indal istiwa'i, bân è nalèkana peddhuk, fi ghairi yaumil jumu'ati, è salaènna arè Jum'at. Cokop, ghântè. Airin, 36. Ya, tepuk tangan dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, saktatus sholati, dhinèng bânnya'-bânnya' andhâkna sholat, sittun panèka ennem. Baina takbiratil ihrami, ropana è antarana takbiratul ihram, wa du'ail iftitahi, bân du'a iftitah, wa baina du'ail iftitahi, bân è antarana du'a iftitah, wat ta'awudzi, bân ta'awudz, wa bainat ta'awudzi, bân è antarana ta'awudz, wal Fatihati, bân bacaan Fatihah, wa baina akhiril Fatihati, bân è antarana akhiran bacaan Fatihah, wa amina, bân amin, wa baina amina, bân è antarana amin, wa surati. Ghântè. Aini, Aini, tepuk tangan. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, syurutul wudu'i, dhinèng bânnya'-bânnya' sarat wudu'. Asyaratun, panèka 10. Al-Islamu, ropana Islam, wat tamyizu, bân tamyiz, wan naqa'u, bân bersè, anil haidi, dâri dârâ haid, wan nifasi, bân dârâ nifas. Wa amma, bân dâri bhârâng, yamna'u, sè nyegghâ ponapa bhârâng, wusulal ma'i, dâdâpan aèng, ilal basyarati, dâ' kolè'. Wa la yakuna, bân kodhu ta' bâdâ, alal udwi, panèka attas anggota wudu', ma ropana bhârâng, yughayyiru, sè maobâ ponapa bhârâng, al-ma'a, dâ' aèng, wal ilmu, bân onèng, bi fardiyatihi, dâ' kafardhâna wudu'. Sudah cukup, ghântè. Zian. 12. Oke. Tadâ' mic aja. Ada mic. Oke, mic. Sudah, terus lanjut. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaqidul wudu'i arba'atu asya'a, al-awwalu al-khariju min ahadis sabilaini minal qubuli awid duburi rihun aw ghairuhu illal maniyya, as-sani zawalul aqli binaumi aw ghairihi illa nauma qa'idin mumakkanin maq'adahu minal ardi, as-salisu iltiqa'u basyaratai rajulin wa imra'atin kabiraini ajnabiyyaini min ghairi ha'ilin, ar-rabi'u massul qubulil adamiyyi aw hulqati duburihi bi batnir rati aw butunil asabi'i. Ya, ghântè. Nèka ghi' bhuru namong maos malolo, berarti levelnya 1. Zaki. Ya, mon ta' tao bayar kok. Bâh, nyarèyaghi sè ghâmpang, bâh. Ma' teppa' ka ko' dhibi'. Iya, baca, Zaki. Faslun, syurutul wudu'i, dhinèng bânnya'-bânnya' sarat wudu', asyaratun, panèka 10. Al-Islamu, ropana Islam, wat tamyizu, bân tamyiz, wan naqa'u, bân bersè, anil haidi, dâri haid, wan nifasi, bân nifas. Wa amma, bân dâri bhârâng, yamna'u, sè nyegghâ ponapa bhârâng, wusulal ma'i, dâdâpan aèng, ilal basyarati, dâdâpanna kolè'. Wa alla yakuna, bân kodhu ta' bâdâ, alal udwi, attas anggota wudu', ma ropana bhârâng, yughayyiru, sè maobâ ponapa bhârâng, al-ma'a, dâ' aèng. Wal ilmu. Sudah, bân cukup, ghântè. Waid. 20. Nah, Waid, bisa, Id. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, al-mughalladhatu, dhinèng najis mughalladhah, tathuru, panèka bisa soccè ponapa najis mughalladhah, bisab'i ghasalatin, kalabân pètto' bânnya'-bânnya' bâccowan. Ba'da izalati ainiha, è samarèna ngèlangngaghi kahanan najis mughalladhah. Ihdahunna, dhinèng sala sèttongnga pètto' bâccowan, biturabin, panèka kalabân abu. Wal mukhaffafatu, bân dhinèng najis mukhaffafah. Tathuru, panèka bisa soccè ponapa najis mukhaffafah, birasyil ma'i, kalabân nyèrammaghi aèng. Alaiha, attas najis mukhaffafah, ma'al ghalabati, èsartaè, ma'al ghalabati. Èsartaè. Èsartaè maèlang kahanan najis mukhaffafah. Wa izalat. Terus, lanjut. Wa izalati ainiha, bân maèlang kahanan najis mukhaffafah. Wal Ya, sudah cukup. Tepuk tangan dulu. Pak Bu sè moja ka'dinto level 1, 2, 3. Untuk selanjutnya ka'dinto bisa amoroti sareng nahu dasar sè bisa namong nem orèng ka'dinto. Kita mulai toro' dâri Airin. Airin. Silakan, faslun syurutus sholati samaniyatun. Tolong ini Murad, kasih Murad. Bismillahirrahmanirrahim. Sarat solat bâdâ bâllu'. Nomer sèttong, soccè dâri hadas duwâ', yaitu hadas kènè' sareng hadas rajâ. Nomer duwâ', soccè dâri najis è kalambhina, è bhâdhânna bân kennengnganna. Nomer tello', notop aurat. Nomer empa', madhep kiblat. Nomer lèma', maso'na bâkto bân onèng dâ' ka fardu'na solat. Nomer ennem, kodhu ta' yakin bahwa sè fardu panèka sonnat. Nomer pètto', ajhâuwi parkara sè mabâtal solat. Pon, dan kaulâ terro nya-tanya. Syurutus sholati samaniyatun, syurutu kedudukan i'rabnya jadi apa? Rofa. Kenapa kok rofa? Karena mubtada. Mubtada. Apa mubtada? Mubtada adalah isim yang dibaca rofa yang tiada amil lafzi. Tanda rofa'nya apa? Dhammah. Dhammah. Kenapa kok dhammah? Karena jamak taksir. Apa jamak taksir? Jamak taksir adalah kata benda jamak yang tak beraturan. As-sholati, i'rabnya apa? Jer. Jer. Kenapa kok jer? Karena mudhof ilaih. Mudhof ilaih. Tanda jernya apa? Kasroh. Kasroh. Kenapa kasroh? Karena isim mufrad. Samaniyatun i'rabnya? Rofa. Rofa. Kenapa rofa? Karena khobar. Khobar. At-taharatu, i'rabnya apa? Rofa. Rofa. Kenapa rofa? Karena badal. Jadi badal. Apa badal? Badal adalah kata yang mengikuti kata sebelumnya tanpa perantara huruf apapun. Anil hadasaini, hadasaini i'rabnya? Jer. Kenapa kok jer? Karena ada huruf jer. Huruf jer apa huruf jernya? Ani. Tanda jernya apa? Ya. Kenapa kok ya? Karena isim tasniyah. Apa isim tasniyah? Isim tasniyah adalah kata benda yang menunjukkan arti dua. Dua. Bagi ke pinggiran, tiga aja. Tepuk tangan, gini. Anil hadasaini al asghari wal akbari. Asghari, i'rabnya apa? Jer. Kenapa kok jer? Al asghari, al asghari. Yang paling èlao', èlao'. Karena badal. Badal. Badalnya apa? Badalnya hadasaini. Hadasaini. Apa badal, Bro? Badal adalah isim kata yang mengikuti kata sebelumnya tanpa perantaraan huruf apapun. Iya, tanda jernya apa? Kasroh. Kasroh. Kenapa kasroh? Karena isim mufrad. Isim mufrad. Wal akbari, i'rabnya apa? Jer. Jer. Kenapa kok jer? Karena athof. Athof pada apa? Asghari. Asghari. Wat taharatu anin najasati. Taharatu, kedudukan i'rabnya apa? Rofa. Rofa. Kenapa rofa? Karena athof. Athof pada apa? At-taharatu. At-taharatu yang di atas. Anin najasati fis saubi wal badani wal makani. Lanjut, wa alla ya'taqida fardhon. Ya'taqida, i'rab. Nasab. Nasab. Kenapa nasab? Karena ada amil nasab. Amil nasab apa? An. Tanda nasabnya apa? Fathah. Kenapa kok fathah? Karena fi'il mudhari' sè ta' sambung kalabân sèttong-sèttong. Fardhon, i'rabnya apa? Nasab. Fardhon. Kenapa nasab? Karena maf'ul bih. Maf'ul bih. Apa maf'ul bih? Maf'ul bih adalah isim yang dinasabkan yang dikenakan kepadanya suatu perbuatan. Min furudiha, furudi, i'rab. Jer. Kenapa kok jer? Karena ada huruf jer. Tanda jernya apa? Kasroh. Kenapa kok kasroh? Karena jamak taksir. Apa jamak taksir? Jamak taksir adalah kata jamak yang tidak beraturan. Sunnatan, i'rabnya apa? Nasab. Kenapa kok nasab? Karena maf'ul bih. Maf'ul bih. Ganti. Nisa. Dua tangan dulu. Al ahdasu isnani. Al ahdasu, i'rab. Rofa. Kenapa kok rofa? Karena mubtada. Apa mubtada? Mubtada adalah isim yang dibaca rofa yang tidak ada amil lafdhi. Tanda rofanya apa? Dhammah. Kenapa kok dhammah? Jamak muannas salim. Jamak muannas salim. Maha jamak muannas salim. Al ahdasu apa? Jamak? Jamak taksir. Jamak taksir. Apa jamak taksir? Jamak taksir adalah kata benda jamak yang tak beraturan. Isnani, i'rabnya? Rofa. Kenapa kok rofa? Khobar. Khobar. Apa khobar? Khobar adalah isim yang dibaca rofa yang disandarkan pada mubtada. Tanda rofanya? Alif. Kenapa kok alif? Isim tasniyah. Apa isim tasniyah? Isim tasniyah adalah kata benda yang menunjukkan arti dua. Asgharu, i'rab. Rofa. Rofa. Kenapa rofa? Badal. Badal. Wa akbaru, akbaru, i'rab. Rofa. Kenapa rofa? Athof. Athof pada apa? Aswaru. Asgharu. Ganti pengkira. Lebih cepat ya. Fal asgharu ma aujabal wudu'a. Asgharu, i'rab. Rofa'. Rofa', kenapa rofa'? Karena mubtada. Mubtada. Langsung, al-wudu'a, ma aujabal wudu'a. Wudu'a ya apa? Nasab. Kenapa nasab? Karena maf'ul bih. Maf'ul bih. Apa maf'ul bih? Maf'ul bih adalah isim yang dinasabkan, yang dikenakan padanya suatu perbuatan. Tanda nasabnya? Fathah. Kenapa fathah? Karena isim mufrad. Isim mufrad. Al-auratu arba'un. Auratu ya apa? Rofa'. Rofa', kenapa rofa'? Karena mubtada. Mubtada. Tanda rofa'an? Dhammah. Kenapa dhammah? Karena jamak muannas salim. Jamak muannas salim. Apa jamak muannas salim? Jamak muannas salim adalah isim yang diubah dari mufrad ke jamak dengan menambahkan alif dan ta. Ya sudah, cukup, pindah ke pinggirnya. Tepuk tangan. Liris 15, silakan kasih murad. Syurutut tayammumi asyaratun. Bismillahirrahmanirrahim. Syarat tayammum bâdâ 10. Sèttong, ngangghuy abu. Duwâ', abuna kodhu soccè. Tello', abuna ta' mustakmal. Empa', abuna ta' acampor dâ' teppong bân sapadâna teppong. Lèma', anyajhâ dâ' abu. Ennem, ngosap mowa bân tanang duwâ' kalabân duwâ' pokolan. Pètto', maèlang najis sabellumma atayammum. Bâllu', berijtihad sabellumma atayammum è dâlem arana kiblat. Sanga', atayammum è samarèna maso'na bâkto. 10, kodhu atayammum kaangghuy sabbhân-sabbhân solat fardhu. Ya, syurutut tayammumi asyaratun. Syurutut tayammumi, tayammumi apa? Jer. Kenapa kok jer? Karena mudhaf ilaih. Mudhaf ilaih. Asyaratun ya apa? Rofa'. Kenapa rofa'? Karena khobar. Khobar. Tanda rofa'? Dhammah. Ayyakuna, ayyakuna. I'rab. Nasab. Nasab. Kenapa nasab? Karena ada amil nasab. Tanda nasabnya apa? Fathah. Kenapa fathah? Karena fi'il mudhari' sè ta' sambung kalabân sèttong-sèttong. Wa ayyakuna turabu, at-turabu i'rab. Rofa'. Rofa'. Kenapa rofa'? Karena isim kana. Isimnya kana. Tanda rofa'nya apa? Dhammah. Dhammah. Tohiron i'rabnya. Nasab. Nasab. Kenapa nasab? Karena khobar kana. Khobar kana. Sudah cukup, tepuk tangan untuk Riris. Terakhir ini Zaki. Zaki. Wa alla yukhalitahu daqiqun wa nahwuhu. Wa alla yukhalitahu. Yukhalita ya apa? Nasab. Kenapa nasab? Bâdâ amil nasab. Apa amil nasabnya? An. Tanda nasabnya apa? Fathah. Kenapa kok fathah? Fi'il mudhari' sè ta' sambung kalabân sèttong-sèttong. Daqiqun i'rabnya. Rofa'. Kenapa rofa'? Fa'il. Fa'il. Apa fa'il? Isim yang dibaca rofa' yang jatuh setelah fi'ilnya. Wa nahwuhu. Nahwu i'rabnya. Rofa'. Rofa' kenapa? Athof. Athof pada? Daqiqun. Wa ayyamsaha wajhahu. Wajhahu i'rabnya. Nasab. Nasab. Kenapa nasab? Maf'ul bih. Maf'ul bih. Apa maf'ul bih? Isim yang dinasabkan yang dikenakan padanya suatu perbuatan. Wa yadaihi bidarbataini. Bidarbataini apa? Jer. Kenapa jer? Bâdâ huruf jer. Bâdâ huruf jer. Tanda jernya? Ya. Iya. Kenapa kok ya? Isim tasniyah. Apa isim tasniyah? Kata benda bermakna dua. Ya, sudah cukup. Tepuk tangan untuk sadhâjâ ka'dinto. Ampon cokop ka'dinto, selama è ka'dinto pembinaan ghi' dân kaulâ dhimèn seumuran mereka, anu, ta' malarat macam nèka, yang dengan metode nèka sè èmaos nèka Safinatun Najah sè biyasa èbâca ghâr-langghâr. Ca' kasar mungkin moroghân ngalangghâr nèka pon bisa nèka, ndek nèka. Mator sakalangkong untuk MC dipersilakan. Kami persilahkan untuk turun.